pa apel sa tete plastik. Mo ti pou dir, eski se sa tete plastik? Parski, anfin, ou fer enn buzz lor Facebook. Mo'nn fer enn siper buzz lor Facebook, ki mo'nn tre an koler. Sirtou mwa, kan mo sorti kouma, se ki mo an koler, parski sa zafer tete plastik la, li'nn afekte boukou dimoun. Boukou malad ki'nn sonn mwa, ki'nn santi zot vize par sa. Parski bann dimoun ou dimoun ki'nn dir sa la, li'nn anvi denigre mwa, swadizan. Pou apel seki mo'nn fer la enn tete plastik. Eski li'nn denigre mwa oubien li'nn denigre limem? Li'nn fer li pas pou enn inkilt, pou enn espes enn dimoun ki pena okenn konsiderasion pou dimoun malad. Mo bizin dir, mo'nn gagn bann santenn de reach out, ke se swa a Rodrig, ke se swa a Moris, Lostrali, Lafrans. Dimoun pa'nn konpran. Nou pa'nn konpran kouma ou kapav tret enn dimoun ki'nn gagn kanser, ki'nn fer enn rekonstriksion mamer, enn sirurzi estetik. E pe donn ou koudme. Wi. Ki ou'nn dir sa dimoun la ena gro tete plastik anplis. Mo pe riye zordi, sa zour la, mo pa ti riye ditou, a. Mo ti gagn extra an koler. E mo'nn realize a ki pwin sa koze la inn afekte telman de personn. Shamima Patel, bonjour. Bonjour, Jean-Claude. Merci d'être l'invitée cette semaine de l'édition spéciale. Ben, merci à toi d'avoir pensé à moi. Toujours un plaisir de faire des interviews avec toi. Merci encore. Comment va Breast Cancer Care depuis 2014, le bébé est né? 2014, 11 ans cette année-ci. Ben, on va très bien. On a d'autres projets qui arrivent. On est toujours en train de venir avec des nouvelles idées. On peut pas stagner dans ce domaine-là. Parski nou lor terin, nou trouv bann problem ki ena, donk nou sey adapte, nou sey amenn bann proze kot nou kapav, me nou touzour pe travay, touzour pe lite pou bann madam ki bizin nou ed. Le 4 février, c'est la journée mondiale du cancer. Alors, ki zot inn fer? E ben, nou travay kontigne. E ofet, nou koumans osi enn kanpagn avek le minis de la Femme, e ki tre alekout e ki nou gagn enn tre bon konversasion e nou pe gagn enn tre bon kominikasion e kanpagn avek li. Donk, nou lans enn kanpagn avek le minister e noumem, nou pe fer enn kalandriye sur lane de plizier bann landrwa kot ena dimoun ki pa gagn akse petet fasilman avek leswin, e pou al lopital, pou al fer zot bann palpasion. Donk, nou koumans enn kanpagn avek zot. E kom dabitid, nou travay kontigne, Jean-Claude, dan tou nou bann sant e osi bann outdoor campaign. E sa lane la, mo bizin dir ki, anfin, depi oktob lane dernier, sa kantite demann de kanpagn ki nou gagne la, ki nou deliver otan ki nou kapav. Me se tre bien osi parski nou remarke ki dimoun pli ale, zot pe santi zot pli inplike, e mem le konpagni prive, partou dimoun, zot rod ki nou vini, nou amenn nou bann medsin, ki nou fer bann kanpagn. Donk sa, se enn tre bonn nouvel osi. Eski sa ve dir ke, Shamima, ki dimoun nepli gagn per lemo kanser? Per la, li existe touzour, Jean-Claude, hein. Per e tabou. Ena de zafer la, hein. E nou travay lor le size tabou depi 11 an. Nou fer boukou davanse, me ena ankor boukou travay a fer. Mintnan, laper, se telman lezitim d'avoir peur. Me nou sey explik bann dimoun la ki pa tou problem, pa tou anomali dan enn sin ve dir ki li enn kanser. Li kapav bann lezot zafer e ki nou kapav trete. E mem si li enn kanser osi, avek lateknolozi, avek lavanse medikal azordi, ke li tretab kan nou trouv li boner. Donk, nou esey dir sa dimoun, ena dimoun selman kone, zot pa al get enn medsin, pa per. Donk, se enn zafer ki nou esey dir zot, se pa enn lagrip ki ou gagne, madam ou misie. Se enn maladi ki ou bizin pas par bann tretman medikal. Si ou pa al get enn dokter, ou pa trete, li pa pou ale dan enn semenn, dan enn mwa. Okontrer, ou kapav anpire. E zordi zour, nou bizin dir ki nou ena bann asosiasion ki ede, ki ankadre sa bann madam la, nou ena bann tre bon medsin. Noumem, nou avoy bann dimoun ek bann medsin spesialis kan nou kapav pou ede. Donk, se tou enn ankadreman, fode pa zot santi zot tousel. Kom avan, e dimoun ti santi zot tousel, e zot pa kapav afront sa maladi la, parski difisil osi d'afront enn maladi parey. Me zordi ena lankadreman, ena le profesionalism ki vinn avek. Qu'est-ce qui explique le mot tabou entourant le cancer ? Quel est le tabou ? Mo panse, nou koz kanser di sin la, hein, parski nou dan size la, parski le sein, li enn manm di kor de la fam, e ça fait partie du charme de la femme. Le sein en elle-même, du charme de la femme en elle-même, on allaite nos enfants avec nos seins. C'est sexuel, c'est, enfin, tout ce que vous voulez qui entoure le sein. E enn madam, kan li gagn enn problem la, e boukou de fwa, so feminite gagn move kou. Parski li santi antan ke fam, li'nn anlev enn parti so lekor ki a telman de signifikasion. Donk, se pou sa ki dimoun per. Apre, se osi le regar des autres. Hein, parski kanmem, nou viv dan enn sosiete ki, on est toujours très ancré dans Sexué, sexualisé, joli body, joli. Voilà, on est toujours dans ce système. Donc, c'est difficile pour une femme d'affronter ce genre de problème, mais on y arrive. Kouma nou afront li, sa ? Kan dokter pe dir ou, ou gagn kanser di sin, bon, pou fer enn biopsi, metastaz, se bann mo ki vini, bann mo la, bann mo, mo mem la, mo la, etone, mo bizin lopital pou fer biopsi dan mo sin. Lot personn, li fini al lor kanser. Wi. Li pena filtre la, li. La personn, petet, li deza diminie, kouma ? Li deza diminie. Me pa pou al biopsi la, le mo kanser mem. Wi. Kan le medsin pou anons enn diagnostik kanser, li deza, kouma dir, ou santi ou mond pe ekroule. Mintnan, tou le swin ki vinn avek. Se pou sa ki nou swiv dimoun la de lanons de la maladi, Jean-Claude. Koumsa, nou kapav prepar li, parski mwa, kan mo koz kanser, kan mo koz tretman, mo pa kontan kasiet. Parski se bann tretman lour. Enn ablasion, li enn sirurzi lour. La chimioterapi, se enn tretman lour. Donk, sa bann dimoun la, inevitableman, zot pou pas par la. Me mo panse dan la preparasion de la soz, se tre inportan ki dimoun la kone mo pe al fer enn chimio, mo pou perdi mo seve. Ki nou fer apartir de la ? Seve la, li repouse sa, Jean-Claude. Ant sak chimio, li repouse. Nou pe donn bann perik, nou pe donn bann esarp. Donk, nou pe prepar dimoun la pou li afront sa bann etap difisil la. Se pou sa, lankadreman, pou mwa, se telman esansiel. C'est à partir de là que la peur entre. La per rant a lanons de la maladi la. Donk, sa tabou, la per, tou ansam alor. Tou vinn ansam. Mo'nn trouv bann madam ki vinn kot mwa efondre, efondre. Ki nou pou fer ? La, mwa, se mo explik zot. Nou pa'nn demande sa maladi la. Nou'nn gagn li. Ena enn solision. Donk, nou bizin pran la, nou bizin al ver la solision. Mem si li difisil, nou bizin afront li, nou la, tel letap, tel letap, tel letap. E mo panse avek le dialog, avek la kominikasion, avek lezinformasion, bann zafer pas boukou mie. Donk, ena osi lafason ki la personn, li ena bann dout, li tous inpe so sin. Pou bann zom, se inpe pli difisil, ena bann troub, lezot troub ki vini pou sa, me kan li santi sa, li pe dir kanser, pou al koupe, pa pou al koupe, eski mo bizin koupe ? Quel est le risque ? Ena sa osi. Oui, non, mais ça va être le médecin ki pou deside. Parski enn kanser, kan li to, li koumans to, ena defwa, nou fer enn lumpectomie, pa mastectomie. Lumpectomie, sa ve dir koupe tir kanser la kot li ete. Mastectomie, staz 1, se pa staz 2. Ouais, staz 1. Staz 1 plito. Mastectomie, se lablasion di sin, pardon. Donk, li kapav staz 2, staz 3, staz 4, nou pa opere mem parski li enn metastaz. Donk, sa, se enn case to case basis, se le medsin ki va deside. Me dan boukou de ka, ki nou, nou trouve ki medsin inn prekoniz tir le sin, ena boukou madam pa'nn oule fer li. Wi, vwala, mo ti pou vinn la. Zot pa'nn oule fer li. Donk, ki arive, zafer la, li fani apre kelke tan. Parski ti bizin fer ablasion la. Dizon, la, nou pran enn ka, staz 1, staz 2. Parfwa, li ariv enn staz 3 e demi, preske 4, kot dokter pa pou gagn letan dir ou, ou pou, nou bizin ale, nou bizin fer li dan lirzans. Non, me pa koupe mem. Pa koupe mem. Kan staz 4, pa fer mem enn ablasion. Parski staz 4, ki ve dir, Jean-Claude, sa ve dir ki kanser la inn fann partou. Inn fann dan lezot organn di kor, inn fann dan lezo. Ki ou pou al koupe la ? Par kont, ena bann medsin bouse, ki zot pou koup dimoun la ki fer, zot pou amenn dimoun la dan klinik, zot pou pran enn kas avek li, zot pou koupe. Me se, kouma koupe, se ka la anpire sa. Se pou sa ki nou, toultan nou dir osi, kan pe al get medsin, gete kisannla zot pe al gete. ena zafer ki mo bizin koz li, parski mwa, mo travay avek enn sel medsin, ki le spesialis di sin a Moris, ki li tousel spesialis di sin. Donk, li kone ki li pe dir ou. Donk, se le dokter Soubra, tou dimoun kone ki mo travay avek le dokter Soubra. Me staz 4 pa koupe, ma. Sa ler la, kan ou pou al get enn dokter, ki li pou fer? Li pou bizin soulaz ou douler, soulaz seki kapav soulaze. Donk, laplipar de ka, dimoun la pou al fer enn chimio. Pou sey gete ki kapav fer. Se enn lot mo ki fer per, se kanser, chimio, radiasion e tou sa. Tou le tretman fer per otour di kanser. Hein, tou le tretman. Lachimio, li dir. Toultan mo dir, si enn dimoun li kapav fer chimio, li kapav fer ninport ki tretman lor so lavi. Parski li dir. Li enn medikaman intravenez, ofet, hein. E donk, ena boukou bann side effect, parski enn medikaman ki sipoze la pou touy bann selil kanserez, me kan li pase, li touy zis tou selil dan lekor, li pa konn fer ladiferans. Donk, bon e move. Se pou sa ki nou perdi nou seve, se pou sa ki nou parwa dizestif, li vinn tre sansib parski li manz bann selil otour. Donk, ena tou sa bann side effect la, me alafin de lazourne, nou bizin fer li. Parski pena lezot remed. Me mo'nn tann dir ena bann terapi sible, me nou kapav sible an term de medikaman, wi, ena, sa enn pti pe koz levolision mintnan de lamedsinn. Ena bann lezot zafer ki pe vini, ki pe travay lor bann medikaman. Me a se zour, mo ti anvi dir osi bann dimoun ki pa le fer tretman medikal, ki zot pran bann lezot, bann alternativ. Ou kapav fer li an konpliman, me ou pa kapav pa fer tretman pou fer zis sa, parski li pa marse. Samiam, pou zot dakor avek mwa, e sa mo'nn trouv li dan mo lavi, se ki enn dimoun, kouma bann la dir li, li gagn kanser, li efondre net, li pa anvi fer nanye. Ou amenn li kot dokter, ou fer li asize, ou fer brainstorming, gramatin tanto aswar, li fini mor, li fini aksepte lamor. Wi. Kouma, ben, zisteman, cancer care, zot kapav vini, vinn ed li, vinn ed li, parski li fini, so masinn fini tegn li. Li anroulib, li atann so dernie zour. Ben, zisteman, kanser ne ve pa dir lamor. Se si nou anvi fer dimoun konpran, kanser ne ve pa neseserman dir lamor. Avek boukou de respe, bann dimoun ki perdi zot lavi, hein, par rapor a kanser. Me kanser pa ve dir neseserman lamor. Donk, nou ena enn psikolog osi ki afilie avek nou, Jean-Claude. Donk, dan bann ka koumsa, se la psikolog ki pran le desi mintnan pou fer dimoun la aksepte. Mo'nn trouv telman madam ki vinn get mwa, ki insiste pou get mwa mem, parski pou mwa, mo'nn resi sorti ladan, zot anvi kone kouma mo'nn fer li. Me mo koz ek zot, mo fer zot konpran ki, vwala, zot ena enn sans an sorti, zot ena enn fami ki kontan zot, zot ena dimoun ki kontan. Zot bizin lite zot mem pou zot lavi. Mwa, mo pa kapav fer li dan zot plas. Shamima, parfwa, madam la, li tousel kot dokter. Dokter anons li la movez nouvel, li rant lakaz, li get koz ar bolom. Figir inn ramase, mo. Bon, ou'nn pas par la, ou bizin kone. E la, bolom la, se total blockout, parski li ena devan li enn dimoun ki dan so latet, li pe dir li pou mor demin, apre demin, dan 2 mwa, 3 mwa, 6 mwa. Kouma ou zer lasitiasion? Se sa ladifikilte, sa mo, ankor enn fwa, mo pou dir, la, nou bizin enn profesionel ki rant an ze. Parski mari la, li pe trouv enn dimoun ki li kontan, enn dimoun ki li'nn viv avek pandan sipa konbien lane, enn dimoun petet ki li ena zanfan avek. Donk, li dan so latet la, li ena zanfan, se lamama osi de se zanfan la. Kouma li pou fer, ki so bann tretman, ki, donk tousala, li vinn enn ankadreman. E Jean-Claude, telman nou ankadre sa bann dimoun la, mem le malad, mo bizin dir ki zordi zour, lankadreman pou mwa, se telman esansiel parski sa bann madam la, zot vreman sorti dan enn problem pou zot, zot koumadir enn papiyon la, hein. Ou pou dir enn maladi, enn kanser, me boukou dantre nou, kan mwa mo koz mo ka, kan mo koz avek mo bann warriors otour, e zot dir ou zot lavi inn vinn telman extraordiner apre enn kanser. Se kwa? Parski zot inn konn la, la port de lamor, lantisanm de lamor, kouma nou apel li? Lantisanm de lamor, par ki zot inn pase, e se enn fierte pou nou, pou nou, par seki nou'nn pase la, pou nou, nou seki nou ete zordi. Pou zot, zot inn revalorize, zot inn kone ki ete pas par lamor, kone tousala, se enn fierte, se, zordi, si mo pa ti malad, donk mo ti kapav fer seki mo fer zordi. Ou, se enn istwar personel, mo vini dan la. Se enn istwar personel. Donk, pou sakenn ena so ti zistwar. nou pas par bann problem, mais elles sont tellement fières d'avoir pou sortir de là. Kan mama inn afekte par enn kanser di sin oubien kanser kol de literis, son sin, papa ena bazordi, ena lezanfan osi, lezanfan zot ankor plis perdi. Pou ena enn ladan ki pou al lor Google, pou al tap, sipa ki kanser, pou, konpran, pou met so ti grin sel, esey de, kouma li fer pou rekonforte so mama, dir, papa pa la, nou, parski elle va se raccrocher à ses enfants, parski kouma ou mem, ou kapav kone, parfwa mari la, li ale, li dir, bon, mo pi kapav tini, mo pe trouv madam pe mor. Oui, ben, c'est les enfants, c'est encore une fois, c'est l'aide, mo trouv konbien madam osi, pandan mo 11 an lexperyans la, ki zot pa mem dir, zot kasiet malad la. Zot kasiet parski zot pa anvi inkiet zot fami. Sa osi, non? Sa ki apel leker enn mama, non, Claude. Ki mo pou al dir mo bann zanfan, mo bann zanfan pou gagn traka. Mo pe mem pa dir nanye. Les kanser la vinn staz 3, vinn staz 4, ziska, ena fwa nou trouv bann kanser, bann sin ki deforme. Deforme, komie nou trouve la, kan mo travay ek mo dokter osi, ena fwa nou esanz bann foto, nou trouve bann ka ki fini staz 4, pa kapav fer nanye. Li koumans kelkepar, sa maladi la. Li pran letan pou li vinn ziska kot li vini zordi. Se laper, se pider, la pudeur aussi, dans beaucoup de fois. C'est la peur, c'est le tabou, c'est la peur, se pa anvi fami inkiete. Kouma la pider rant ladan? Touzour ankor, touzour le sin. Touzour les rondeurs, on va dire ça, c'est corps de femme. Le corps de femme, dernièrement, e ti ena enn madam, li desede la, il y a quelques mois, li ena de garson. Li pa'nn dir so de garson. Se enn fami tre pidik, tre sa, li pa'nn anvi dir so bann garson. Eski se sosietal sa? Setadir, ve dir, mwa, li dan toutes les couches, oubien li dan enn sertenn kous de la sosiete morisienn, kapav? Nou deza bann profesionel, bann kad avek ki mo dokter, nou koz bann ka kan nou gagne. Me dir mwa, ena bann kad, ena bann fam profesionel. Je reviens encore, la peur et la pudeur. C'est deux choses qui... Et le tabou. Et le tabou. Trois affaires. Kouma, dans cette époque, kouma konbat sa? Eski on commence à l'école, on commence au collège, on commence... Comme l'éducation sexuelle, on devait commencer à l'école, donc c'est une affaire qui nous, dans beaucoup de collèges aussi, hein, on est demandé à aller dans les collèges. Collège privé, collège d'État. Collège privé, on a déjà fait des collèges d'État aussi, on explique. Tout passe dans la communication. Il y a quelques années de ça, il y avait pas, mwa, kan mo ti malad, pa ti ena okenn kominikasion otour du cancer du sein. Zordi, nou martel sa, on n'arrête pas de marteler, on n'arrête pas de, e ou kone, ena medsin dir nou osi, mersi pou le travay ki zot pe fer, parski zordi zour, bann madam ki ena staz 1 ek staz 2, ki pe al lopital. Avan, sete staz 3, staz 4. Kan zafer la nepli kapav, anfin, mo pa dir nepli kapav swagne, me pli difisil a swagne. La, bann dimoun, ah, nou ena enn ti problem, be nou al get enn dokter. Donk, sa koumans a venir. Sa koumans a venir. C'est rentré dans les mœurs, c'est rentré dans les mœurs féminines. Voilà, dans les mœurs. Et encore, du travail à faire, hein. Mais ça commence à venir, je pense, dans quelques années. E nou ti bizin ena bann program, genre, nou sistem medikal ti bizin ena bann program, bann, kouma dir, tou le mwa, nou kone ki nou bizin fer, kouma aletranze, le carnet de santé. Ou ariv tel laz, ou bizin koumans pran kont tel maladi. 40 an, ou bizin al fer enn mamografi. Ti bizin rant dan nou, lapalpasion. Tou le mwa, sa, mansiel, sa. Bizin fer dimoun konpran, hein. Get ou lekor, chek ou lekor, fer ou palpasion. Mo dir taler la, ledikasion sexiel, mo pa, mo tann sa mo la avek misie le minis, mo espere ki tou sa. Me enn tifi ki ena 12 an, 13 an, eski ou panse li pou interese par palpasion, mamografi? Non, li kapav pa interese, me li bizin fer li enn devwar pou li fer li, parski li bizin konn bann konsekans apre, sirtou si nou ena enn family history. Savedir si dan lafami, ena enn dimoun inn deza gagn kanser. Be, ou enpe plis konserne la. Ou ena 10 a 15 % plis de malsans a l'avoir. Se zenetik, sa. Donk, ou bizin santi ou enpe plis konserne. Li bizin vinn enn zafer. Mwa, mo swe, se ki li vinn enn zafer otomatik, tou fam kone, tou le mwa. E la, 10 zour, 2 semenn apre mo reg, mo bizin fer mo palpasion. Mo ena 40 an, mo bizin al fer mamografi, mo bizin al get mo dokter tou le 2 an, mo fer mamografi. Ale, nou koz palpasion. Nou kone ke sertenn zenn fi, sertenn madam, zot fer retansion dlo kelke zour avan zot reg. Et c'est pour ça qu'il faut pas le faire. La palpation ne se fait pas juste avant les règles ou juste après les règles. C'est pour ça, taler la, mo dir 10 jours à 2 semaines après les règles. Dan la période fertile, quoi. Voilà, voilà, lerla. Voilà. Lerla, fer palpasion. Me, anfin, ena bann fam panse ki zot fer sa dan sa period la, zot dir la, be, zot kapav, non, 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 parski ena retansion dlo, zot pou plis kapav santir sa bann nodil la. Au contraire, on a des glandes, tout ça, quand on va ovuler, tout ça, c'est à ne pas faire. 10 jours, 2 semaines après les règles. Nou rant enn zafer enn tipe personel. Kouma ou'nn aprann sa, ou ti gagn kanser? Mwa, mo pa'nn, anfin, mwa, dan mo maler, toultan mo dir mo kanser ti aparan. Li ti zis la lor mo sin gos. Donk, li ti enn boul. Li ti pe grosi. Nou pe koz kan, 2010, mo'nn malad. 15 an, 15 an de sela. 15 an de sa, nou ti koz kanser di sin, nou pa ti koz kanser di sin. E mo'nn les li koumsa pandan 3 mwa. Mo pa'nn pran kont dan mo latet, mo'nn gagn glann, mo'nn gagn, wi, se sa. Glann. Glann, enn glann. Enn zour, mo'nn al get enn kamarad Alman, mo'nn al rann li enn vizit, mo dir li, Claudia, mo dir, Claudia, to kone mo pe santi enn boul la, li dir mwa, les mo gete. Li get sa, li dir mwa, to kone, pa normal sa, mo krwar to bizin al get enn dokter. E se vre, se ti enn samdi, lindi, mo'nn pran randevou, mo'nn al get mo medsin. E mo ti o staz 2, mo kone apre kan mo'nn fer mo bann ablasion, tou sa. E me zafer la ti la depi 6 mwa, pa ti kone. E pli mo ti les letan ale, plis li ti pou propaze atraver mo lekor. E si li ti alinteryer, enn plas kot mo pa ti trouv li, be mo pa ti pou devan twa zordi. Li ti vwayan. Donk, mo'nn gagn sans. Mo'nn gagn sans. Sa mo dir dan mo malsans, mo'nn gagn enn sans ki li ti vwayan, li ti la, me pa tou dimoun ena li, kwa. Apre, tou kanser, li pa enn boul. Wi, ou kapav pa santi li. Selman kan ou pe get ou lekor, ou trouve ki ena bann sanzman o nivo de la texture de votre peau, o nivo ou sin, ena bann sanzman. Pa ve dir ki enn kanser, me ve dir ki ou bizin al get enn dokter. Donk, kel zanr de sanzman? Ena bann verzitir, ena, non, ena lapo doranz, wi, po doranz. Po doranz, se enn. Enn sin li kapav grosi anormalman oubien retresi anormalman par rapor a lot. Le teton, li kapav, li koumans rant andan. Ou ena, kouma lapo la, kouma dir enn suck in, ou trouve ena enn zafer pe paret, e po doranz, ou kapav gagn disan kan ou pez ou teton, disan ki sorti. Donk, tou sa bann zafer la, se bann, mem anba lebra, bizin tcheke, hein. Donk, tou sa, se bann sign ki ena enn zafer. Si li'nn ariv exteryer, sa ve dir deza andan ena enn problem. Zisteman, ou fek dir sa, parfwa ena bann madam dir, "Ey, anba mo les la, anba mo lebra, mo pe gagn kanser." Se enn sign de kanser. Be kanser di sin, li pa zis la, li kapav koumans anba lebra, li dan lesin e li ziska nou collarbone la. Donk, tou sa rezion la, bizin tcheke, bizin gete. Donk, c'est une bonne, c'est une bonne surface par rapport à la poitrine, à la poitrine. Kan nou fer palpasion, nou bizin osi tat anba nou de lebra pou gete si pa pena bann... Sans vouloir être sexiste, est-ce que les gros seins, les petits seins, non, non, pena, non, non. Groser, volim, pena groser, pena volim. Pena nanye a fer ladan. Mem enn ti sin osi, ou kapav gagn kanser ki tre agresif. Enn gro sin, ou kapav, ça n'a rien à voir avec la grosseur de notre sein. Donc, retournons à ton histoire, Shamima. Kan ou'nn tann sa mo ablasion la, wi, ki ti la, mwa, mo'nn obliz mo dokter pou fer ablasion. Ah wi, mwa, se ti enn case study. Mwa, mo'nn ale, e mo tifi ti vinn avek mwa, la dernier, mo pa ti rant dan kabine. Dan kabine, mo dir li atann mwa dan waiting room. Kan dokter dir mwa sa, avec beaucoup de précautions, avec beaucoup de diplomatie. Se enn super dokter ki mo ti gagn, dokter Damodaran, ki boukou ed mwa pou mo sirmont sa. C'était vraiment le fatherly figure, koumsi. Kanser, premie kestion, ki mo bann opsion? Li dir mwa, ok, nou kapav koumans fer radioterapi, nou kapav, mo dir li, non, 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 tir zafer la. Li dir mwa, ki to pe rod dir? Mo dir li, zordi samdi, mo pe rant klinik lindi, loperasion o pli vit. Li dir mwa, al lakaz, koz ek lafami. Mo dir li, non, mo pa ale, mo le tire. Petet zordi zour, apre 15 an, ena bann avanse medikal, mintnan ena fwa zot fer chimio bien avan. Me sa lepok la, pou mwa, e dan mo latet, mo ti ena enn kours kont lamont, parski mo pa ti ena okenn informasion. Pou mwa, se ti enn kanser, bizin tir li, sinon mo pou mor. Si mo rapel, 15 an, ti ena Google, hein. 15 an, wi, me, si ou'nn ale lor me zisteman, Google, to'nn koz Google taler la, konbien informasion fos osi nou ena lor Google? Non, nou koz bon informasion avan nou al lor move informasion. Wi, me nou pa kone. Lor internet, nou gagn bon ek nou move, nou pa kone. Me pou mwa, wi, ena bann statistik, ena bann tousala, hein. E, me pou mwa, dan mo latet la, mo'nn insiste, mo le fer enn ablasion. Petet ke sete la bonn desizion a pa. Sertennman la bonn desizion, mo anvi zordi. Petet si mo ti dir bann lezot zafer, li ti kapav bon kouma li ti kapav pa bon, me to pe demann mwa, mwa, kouma mo'nn azir, vwala kouma mo'nn azir. E mo'nn rant klinik lindi, mo'nn opere mardi. E mo'nn sorti, mo'nn dir mo tifi, mama inn glann. Mo pa'nn dir mo bann zanfan. Me ou ti manti alor, non, ou fer parey kouma sa lot madam la. Wi, parski mo pa ti ena informasion sa lepok la, Jean-Claude. Mo pa ti ena okenn nanye otour. E mo pa'nn anvi inkiet mo tifi. Bien sûr, mes parents, j'en ai parlé, mes amis bien proches, j'ai dit. Et mes deux filles, j'ai pas dit, zot inn kone mo'nn gagn kanser kan mo'nn fini opere, zot inn vinn get mwa. Lerla zot inn trouve mo'nn fer enn ablasion. Wi, parski me sur le coup, parski sete telman vit, sete samdi a lindi. Kifer ou'nn fer li tre, tre vit? Parski mo ti bizin fer li. Se kwa? Se la personalite de Shalom la? Wi, mo panse parski mo pou dir a dimoun, pa zot pa pou krwar, kan inn dir mwa sa, mo mem pa'nn plore, mo mem pa nanye, mo dir, wi, mo pou manz ar li. Mo pou manz ar li, c'est ce que j'ai. Toi, l'ADN? Wi, sete sa, mo pou manz ar li. Mo'nn vers de larm, mo krwar, enn sel fwa, kan mo'nn fini opere, mo ti dan klinik, dokter inn vinn fer mo pansman. Se la kan li'nn tir pansman la, mo'nn get mo lekor, mo'nn vers de larm, c'était la première et la dernière fois. C'est le choc, c'était le choc de, wi, sete la kan, kouma dir, c'est la vérité, là qu'on est affronté à la vérité. Ah, voilà ce qu'on est devenu aujourd'hui. Mo dokter, li avoy mwa get psikiat. Apre mo loperasion, li dir mwa, ti a bon, se dan prive, razout, li dir ou, ale. Mo'nn al get psikiat, mo'nn koze, koze pandan 1 er tan, mo'nn fini, mo dir li, quand est-ce que je reviens? Li dir mwa, pa bizin revini. Li dir mwa, pa bizin revini. Li dir mwa, pa bizin revini, si ou bizin mwa, me mo'nn koz avek ou, ou pa enn dimoun ki bizin enn ankadreman. Donc, Shamima Patel, c'est une femme très, très forte dans l'adversité. Dans l'adversité, surtout dans l'adversité. Surtout, il faut pas me chercher, surtout dans l'adversité. Et ouais, je pense que je, ouais. Mo pa bes lebra. Parski pou mwa, tou problem, Jean-Claude, ena enn solision. E kan nou pas par tou sa, nou, ena fwa, mwa, mo ekout dimoun plegne pou nanye, de fitilite. Ena fwa, mo dir, be kifer to pe plegne? Ena dimoun dan telman de difikilte. Desizionnel, parski se enn tre, tre Que ce soit médical ou pas, to enn zournalis, to kone kouma ena dimoun dan difikilte. Kifer nou pe plegne pou bann zafer ki telman Parski se sa ki anpes zot, zot bien-être, zot bien viv. Zordi, mwa, mo viv dan lapozitivite, mwa, tou dimoun otour de mwa, mo anvi ki tou dimoun et pozitif, parski tou zafer ena enn solision. Me se, wi, kouma nou viv dan le positive thinking. Yeah, of course. Me se enn zafer ki difisil, ki boukou dimoun pa konpran. Difisil, le mindset, nou kone ki nou mindset kontrol nou lavi, kontrol tou seki nou atire ver nou. Plis nou viv dan negativite, plis nou pou atir. Bien sir, se pa enn klik ledwa, hein, se pa enn remote control, hein. To kone kan mo'nn malad, mwa, e mo ti pe pas par bann moman tre difisil personel, hein, ki mo ti konpletman abat. An plis, mo pe fight enn kanser. Enn serten moman, mo ti bizin led. Donk, mo'nn al ver enn kamarad ki ti pe fer bann pranic healing, ki ti pe fer Reiki, ki ti life coach osi. Mo'nn al ver la parski mo'nn trouv mo solision ladan. Mo'nn trouv mo solision dan comment je dois réfléchir, comment je dois me battre, kouma mo bizin reekilibre mo panse, ofet. E sa inn ed mwa ziska zordi. Zordi, mem mo vinn biro, tout n'est pas rose isi, hein, pou roul tou sa bann biro la, Jean-Claude, cinq outlet mo ena. Mo rant la, e ena fwa bann sekreter pou dir mwa, "Ayo, madam Patel, solision." Pa koz problem ar mwa, nou asize, nou koz solision. Tou problem ena, enn laport inn ferme, 10 pou ouver. Mo dir zot sa toulezour, mo repet zot. Ena fwa zot sagrin, ou kone, bizin dir sa laport. Wi, ena fwa zot sagrin, "Ayo, madam Patel, ou kone, nou pa'nn gagn tel ed." Korek sa, pa ti ena pou arive. Nou get devan. Nou get devan. Mem zafer mo sey inkilke tou mo bann malad osi. C'est la bataille du cancer ki fer sa pozitivite, kouma nou apel li. Mo panse, mo panse. Pou mwa, se enn wake-up call, Jean-Claude, parski mo ti enn dimoun, mo pa ti ena okenn intere sosial, allons dire, dan mo lavi. Mo ti kapav ede parski mo'nn viv dan bann fami kanmem, du côté de mes deux parents, e sirtou du côté de mon papa, ki nou ti bann dimoun ki nou aprann ed dimoun mizer depi nou ti piti. Nou lakaz ti toultan ouver pou bann dimoun ki pena manze, bann dimoun ki pena linz. Nou'nn aprann depi tipti partaze. Hein, e boukou de ma fami, nou koumsa. Nou ena de ti nivo sosial e dimoun, me pa a se nivo la. Se nivo la, sa m'a emmené dans un autre univers, dans un autre monde. Donc, si je peux dire que positif, philanthrope aussi, hein. Ouais. La philanthropie, sa s'apprend en bas âge. Se pa, mo dir, di zour la, demin. Me, genre, ou kone, nou fer nou lanfans Kanada, hein, parski mo papa travay o Kanada. Kan mo'nn retourn Moris, mo krwar mo ti fer siziem isi. Sa lepok la, ti ena siziem labours. Mo krwar siziem, se pa labours. Ça date des années 70, voilà. Ouais, ben, ouais, je suis retournée à Maurice en 72 à peu près. Ouais, parski 76, ti ena tou mo primer o Kanada. Kan mo'nn rant la, mo ti al Edith Cavell enn an, apre mo'nn bouz Lorette Curepipe pou le kolez. Be, se la la dir realite ki, parski zame nou trouv dimoun mizer. Dan nou lanvironnman o Kanada, nou pa ti viv parmi dimoun mizer. Kan mo'nn al dan lekol laba, ki mo pe trouve, be dimoun pena manze. Ena bann kamarad lekol ki pena manze, ki pena linz. Me sa bann dimoun la ti invite pou vinn kot nou, chez mes grands-parents. Kan nou pou rant lakaz, nou pou koz sa avek le paran, avek le granparan. Ah be, amenn li lakaz. To kone, nou partaze, nou donn manze, nou donn, on a vécu comme ça, que ça nous a beaucoup aidé. Aidé à comprendre aussi la misère. Parski fode pa nou res dan nou bil. E toultan mo dir, donn kas, bon, Jean-Claude done. Me kan ou pe done pou lame, li enn lot zafer. Kifer? Parski ou trouv dimoun la, ena fwa bann kamarad dir, "Ey, to pe fer tel proze la, e se pa to pe al donn zanfan mizer manze, se pa to pe al donn dimoun manze, se pa, mo donn twa kas, me zot vini. Vini. Vinn gete. Amenn zot zanfan osi. Vinn gete." Parski nou pa viv dan enn bil isi. E to kone, zis avan Covid, e mo'nn al aprann ki ena bann zanfan dan enn site dan Curepipe ki pa al lekol, kifer? Kifer enn zanfan pa pou al lekol? Alor ki zot ena tou, pena manze. Pena manze. Se la premie e pli bel rezon. Pena manze, Jean-Claude, sa inn, mo dir, waw, an 2019, zanfan pa al lekol parski zot pena manze. Pandan plizier mwa, avek led de la fami, avek dezami, seki mo'nn fer, mo'nn pran bann komision, ki mo ti al kit kot enn kamarad ki res dan site. Mo'nn dir li rann mwa enn servis, prepar sa bann zanfan la zot manze. Donk, tou le matin, prepar sis zanfan zot manze, zot peti dezene, zot dezene, zot vinn sers zot ti manze, zot al lekol trankil. E valor di zour, se touzour le mem problem. Ena touzour bann fami, petet problem enn sot, enn site. Ena pena soulie, ena pena sak. Voilà. Ena parski zot lwin, zot pa kapav ale kot zot pe, anfin, sa n'a pas changé. Ou pe dir mwa depi 1976, wi, be ankor, nous étions pas trop, très jeunes. Inn ariv sa laz la, problem la ankor touzour parey. Me si nou pa lor terin, si nou pa lor koltar, kouma nou dir. Ena boukou zafer to pa ti kone, to pa ti lor koltar. Zordi mo lor koltar. Me ena enn sertenn zafer ki nou kapav fer, toultan mo mari dir mwa, "Tu peux pas sauver le monde." Parski li kone, si ena enn dimoun pena manze, Jean-Claude, mo kapav kot mwa, mo kapav plore. Parski mo santi sa. Lerla mo rant dan lot eta despri, dir, "Mais tu ne peux pas sauver le monde." Mo dir li, "Wi, me si tou dimoun fer sa tigit sosial la, nou tou ena sa devwar sosial la, donk. Si nou tou met lame pou fer enn tigit, nou pa ti pou dan enn meyer lemond zordi." Me parfwa, touzour, se mem dimoun ki pe fer sa tigit la. Wi. E apre, kan lemond politik e vini, la, sa sanz, la donn sanz. La donn sanz. La donn sanz. La donn sanz. La, ou'nn fini perdi la. Tou seki ou'nn fer, tou ti laksion pe fer depi 6 an, 7 an, perdi net. Perdi. Nwaye net. Ena bann zanfan ki al, ena enn fami, mo ti pe ede. To kone, mo pa kone kouma pou explik sa. Se pa zis dan done osi. Sa bann dimoun la bizin lankadreman. Ok, enn ti garson, mo ti pe okip li pou al lekol, so sak lekol. Mo pa kontan koz sa, mo pa pe koz sa pou dir mo pe done, nou pe koz enn an zeneral, an zeneral, an zeneral. Lerla enn zour, mo telefonn mama la, mo dir li, "Ena lekol zordi?" "Non, li pa'nn ale." "Kifer?" "Ena lapli." Me li pa'nn anvi ale zordi. Donk, komie ou kapav fer pou sa dimoun la? Ena enn limit ou kapav fer. Dimoun la mem, li bizin kone ki ena enn zanfan ki bizin ledikasion, tousala nou bizin aprann sa bann dimoun la. Parski so bann frer droge, so papa droge, li viv dan enn lanvironnman ki malsin. Mem mo pou donn li enn sak lekol, mem mo pou donn li manze, lanvironnman la, li pe res parey li. Sa labaz mem ki sa bizin sanze. Nou viv dan enn sosiete zordi, mo ti pe fek koz sa taler la, Si to al lor Facebook, tou dimoun, e mari inn fini vers kas, e lot inn fini donn kas, lot, nou vinn depandan. Nou asiste. Nou enn pep asiste, Jean-Claude. Eski li normal? Se nou voulwar sa. Parski kan vinn propoz nou. Wi, se nou politik ki fer nou vinn enn pep asiste. Zordi, nou pa kapav fer nanye, nou atann lezot dimoun donn nou. C'est un vouloir, c'est un vouloir du peuple et en premier lieu, c'est un vouloir politique parce que C'est un vouloir politique. Kifer tou sa, poukwa? Se bann proze elektoral, se, ok, mo pou donn kas, nou napa vot mwa, nou ankor viv dan enn espes sistem ki fer fode pa ena la. Ok, me bon, li pa'nn tro marse la. Me alon dir, se enn sistem depi dezane, arkaik. Me depi nou lepok, 76, le premie asistana ki ti ena, 76, wi, nou al kolez, nou bann paran pa'nn pey kolez. Pa'nn pey kolez. Alor ki ti fini peye avan. Se sa, ena so bon kote, ena so kote a revwar, alon dir. Mem le sistem, alon revenir a sistem de la sante. Bien bon. Bien bon. Nou pe gagn bann swin gratwi. Konbien medikaman manke? Konbien laparey pa fonksione? Konbien mank lili ena dan lopital? Avec tout le bon vouloir qu'on veut. Se pa posib zis de donn enn kado koumsa. Mwa, mo dir toultan ti bizin ena enn partisipasion, mem minim. C'est à revoir tout ce système. Enn dimoun pe al lopital, li bizin kapav donn enn 25 roupi, enn 50 roupi. Zordi, dimoun ki ena kas al lopital, ki pe kapav pey enn servis prive, to dakor ar mwa? Wi, wi. Ki pe kapav, me, Me parfwa, zot osi an paralel, zot adrwat, zot agos. Wi, zot pe profite, tandis ki zot kapav pey enn swin. Me enn sistem de sante, li existe a Moris, Moris ena sa zistwar paralel la. Wi. Me ena dimoun pou dir wi, ena dimoun pou dir, ou ki ou panse, bizin ena enn lavi kado, enn lavi peyan. Li bizin ekilibre. Mwa, mo dir bizin enn partisipasion parski ena de mankman. Le gouvernman, so bidze, li limite. Anfin, kwaki li ogmante, li ogmante, li ogmante tou le lane, dakor, me li pa sibvenir a seki nou bizin. Kouma nou palie sa mankman la? Kouma nou palie sa? Le zour la, ena enn mo Warriors Rodrig inn vinn la, li pe atann, li la depi 5 mwa, so bann medikaman, pena medikaman lopital, pa kone kan pou gagn medikaman la. Li ena enn kanser ki'nn propaze dan so latet, li pa pe kapav fer intravenez parski li ena problem kardiak. Li pena medikaman, li pe atann. Donk, ena le stok de medikaman. Apre, ena bann protokol. Wi, ena. Mo pa met li lor dokter, me parfwa arive ki bann donn bann protokol, me pena medsin. Pena medikaman. Parski le premie trik ki enn medsin bizin kone, se ki medikaman ou done, si ou gagn lagrip, li pou donn Panadol, li pou donn sa, me se enn lot, bizin kone ena lis de medikaman. Ena sa, ena sa, ena sa, be pasian la, deza so kanser inn metastaze. Li pa pe kapav geri, li pa pe kapav pran mem, pena medikaman. Kote al gagn? Me eski nou pa bizin trouv enn, petet mo solision ki mo pe dir, ou bizin enn kontribision, petet se pa la solision, petet o problem. I'm just thinking out loud. Petet ki ena bann lezot solision ki bizin amene. Parski li tro rekiran. Konbien fwa pena plas dan lopital? Ena dimoun ki zot fami lopital wikenn, pou zot gagn sorti. Sa osi, non? Lopital vinn lotel. Lopital vinn lotel. Me se bann abi ki fode pa ena. Kan nou trouve, hein, dapre le sif ki minis Anil Bachoo inn anonse le 4 fevriye a National Cancer Centre, ki pa tro, tro lwin avek isi, hein. Wi. Ena 3200 nouvo ka kanser an 2022. Donk, se enn sif ki ena trwa, ki ena trwa, 2 an par la, hein. Se boukou. Kan bann dir, nou viv 1 milion, nou ena 3000, 1.2, 3000, nou pe koz nouvo ka. Nouvo ka. Se enorm. E to get poursantaz kanser di sin, la, c'est plus que la moitié. Je crois qu'on a eu 209 cas de décès par rapport au cancer du sein l'année dernière, ou pendant les 2 ans, ou enn zafer koumsa. Mo pa'nn tro gagn letan rant dan statistik la. Me se deza enorm. E ena bann zafer, mo krwar ki nou bizin regete. E kom tou kanser, e lanvironnman, lapolision, tou seki nou manz. Aret fime, aret fime, aret bwar. Aret fime. Me sa n'anpes pa gagn kanser. Sa n'anpes pa. E seki nou manz, Nou bizin fer inpe plis atansion. Kouma explik sa, hein, se kwa? Se lazenerasion fast food, fast fooding. Fast fooding. Pa gagn, dimoun pena letan. Wi, lontan. E vre, anou lepok, nou koz 76, be, granmer ti lamezon, granmer pa ti pe travay, mintnan tou granmer preske travay. Wi, zordi, sakenn dan so ti kwin, nou travay plis, nou travay pli lontan. Pas enn kout bagatel, ti enn ti manze, deryer nou bann ti enn manze, nou bann frwi e legim, eski li sin pou nou manze? Pestisid, ale, wi. Ena tou sa. Si nou anvi kontrol bann maladi, nou anvi diminie bann maladi, me ena bann zafer ki nou bizin pran kont. Il y a le lifestyle de tou bann Morisien ki sanze osi. Eski to deza roul deryer enn bis? Mo lor motosiklet, mo gagn pli anplin ankor ki dan loto. Vwala, to trouv sa? Me se pa posib pou nou bann veikil koumsa lor nou larout, ki pe fer bann polision koumsa, ki nou nek pe respir sa toulezour. E bann plantasion ki pe met plin erbisid, sa, nou pe manz sa bann prodwi ki deza afekte, infekte la. Donk, se pa tro normal. Trouve ke bann fam de pli an pli touse par kanser mintnan, Moris. Kanser di sin, se le premie kanser. Nou ariv preske, mo krwar, laba de 700 nouvo ka par an, preske. Nouvo ka, mo pe koz twa la, hein, par an. Ki explik sa? Savedir ke screening pli fasil, ena bann breast cancer ki pe pas dan bann vi, wi, bann dimoun pe plis kone, bann awareness, se sa ki nou bizin martel, awareness. Nou bizin ena bann karne de sante, nou bizin edik bann dimoun depi to, ki zot bizin fer, ki zot pa bizin fer, be, vwala. Lot kanser osi, chez les femmes, hein, c'est le cancer du côlon. Du côlon osi. Parey, nou bizin trouv lesours, donk, mo pa dir alexteryer, dan bann pei Derop, pena kanser di sin, ena. Wi. Selman li, li banalize, li Non, be zot fini kone depi le debi, parski telman zot ena bann kanpagn de depistaz enorm. E dimoun la fini kone depi le debi. Dan Moris, ena enn karne sante. Pou enn mama, ena sa fame kart zonn la. Kart zonn la, li aret siziem, li aret dan vaksin. Wi, sa mem, kart zonn vaksin. Li aret lor vaksin. Wi. Eski bizin fer li vinn enn karne de sante, parey kouma to pe dir? Bien sir. Pou tou dimoun ki ne, kouma enn dimoun ne, li bizin ena, li bizin so bann swivi, ou vinn adilt, parski nou bizin pran swin nou lekor. Tou nou bann manm de nou lekor toultan, tout lezane. Be, kouma le toxoplasmoz pandan lagroses? Enn dimoun bizin kone. Li bizin fer bann tes toxoplasmoz, li otomatik dan bann lezot pei, mo pe zis pran lexanp, hein. Kouma palpasion, kouma mamografi, tou sa bizin vinn bann zafer regilie, tou dimoun kone nou bizin fer li. Me se bann term ki, se bann abitid ki bizin, ki lezotorite saniter, gouvernmantal, vinn, parski, bon, nou kone a sertenn lepok, bann paran ti pe fer zot bann zanfan vaksine, parski ti ena enn kont 100 roupi gouvernman ti pe done, sa pa ti pe gagn. Eski se laformil pou fer bann dimoun al dan lopital? Mo pena formil mazik. Mo panse bizin tou dimoun ki konserne asiz otour enn latab, trouv enn solision. Parski la kot nou arive, zis swagn bebet la, swagn bebet la, ninport ki bebet ki ete, li pa pou ena enn solision a sa. Tou solision se trouv a la rasinn. In the roots itself, nou bizin trouve kifer nou pe Se dan kwa? Dan enn planifikasion, dan enn, kouma apel sa, prevention cure? Prevention cure, depi prevention is better than cure, non? Kouma nou dir? Wi, se prevention, wi. Tou zafer nou bizin trouv labaz, parski nou pou pli ale, nou pou depans plis larzan. Nou pa pe trouv le problem a la rasinn. Tou le problem sosietal ki kapav ena, li bizin koumans par la. Souvan mo fer li, hein, avek tou bann kamarad de l'APSA, fer bann screening, pou plis dan le diabet. Le diabet osi, se enn lot gro, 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 gro problem. Me le mo check-up, dimoun gagn per dir, kifer mo bizin fer, to bizin fer enn check-up. Mem ninport ki laz, check-up pou al dekouver sepa ki zafer, e mo trankil, mo pa anvi bwar medsinn, wi, wi, se sa. Me tan ki nou an bonn sante, anfin, nou krwar nou an bonn sante. On s'en fout. Ziska ke le zour ke lamasinn krak, ziska le zour zafer la krake, de la parfwa li tro tar. Me parfwa, arive, mo pran le ka de mo bann paran, bann kantite medsinn ki zot bwar, se infernal. Apre, enn lot zafer mo ti a kontan dir twa, la cherté de la vie. fer ki azordi, tou dimoun pa kapav nouri zot sennman. Mo koz ek boukou bann dimoun ki n'ont pas les moyens autour de moi, be ki zot manze toulezour, mina polo. Me sa se Swa zot bwar enn dal, mo le dir twa. Sa bann dimoun la, zot pa kapav mem afford ni donn zot zanfan enn nouritir aproprie. Pa kapav. Ki kou enn dizef zordi, ki kou enn banann zordi, ki kou enn frwi? Li pa laporte de tou lemonn. Si nou pe manz junk food depi nou tipti, si nou paran pena lemwayin, ben, on va payer les conséquences. Donk, on recommence encore, puis encore toujours là-bas. Ouais, on va payer les conséquences. C'est global. La solution se trouve à la base de la société, alors. C'est-à-dire que, kouma ou form sa fami la, mintnan? Wi, to bizin bien manze, to bizin investi. Ben, il faut. Parski bann la bizin plis interese dan dernie iPhone, dernie soulie alamod, dernie soulie alamod, dernie televizion plasma. Bann zanfan zordi zour, ninport kot to ale, to dan enn restoran, mem dan bann vol, ena bann avion, bann zanfan, zot tipti koumsa, zot pe asize avek zot tablet. Restoran, tan ki zot pa gagn telefonn, zot pa pou manze. Nou ti kapav gagn bate. Letour lakour, ti pe fer pou nou manze. Pou nou anval enn bouse manze. Ben, ekout, non, me eski se zanr de konportman, mo met li konportman, li pa antrenn, li pe predispoz sa zanfan la enn kanser dan lezane fitir? Me lavi de set anfan la, pa koz kanser, koz zanfan la so lizie. Li brake lor enn tablet, lor enn telefonn, preske 24/7. Bann tipti koumsa, zot kone kouma pou download bann app, kouma pou, e lafa zot kapav plis konn servi zistwar la ki nou. Je veux te dire. Me zot brake lor la, outdoor. Nepli ena bann zwe outdoor, nepli ena nanye. E bann paran, pou zot gagn lape, be pran enn telefonn, pran enn tablet. Non, nou al enn tipe an deor, nou ti pe koz zafer manze, me se bon parski kan sa zanfan fini avek enn tablet ki ti dan so bil, li aprann ki so mama ena enn kanser, ninport, be so papa pe gagn kanser de la prostat, kouma li sort ladan? Kouma ou, sa mama pou vini dir, "Ni, garson, to bizin kit to tablet." Wi, be, on le fait. Nou bizin fer li. Nou bizin akonpagn dimoun la. Nou fer li. Donn plis de tan a so paran ki malad. Esey konpran. Li vini, li bizin vini, parski kan nou afront enn dir realite, lerla li bann wake-up call sa. Lerla nou bizin kone kouma nou fer. Donk, ena kelke zane, enn 2 an, 3 an, ou ti ouver enn Warriors a Quatre Bornes. Alor, Lakaz Warriors. Lakaz Warriors. Lakaz Warriors, li touzour existe. E nou dan enn nouvo batiman, la, mo biro anba Lakaz Warriors, a letaz, li touzour fonksione. E kouma to kone, Jean-Claude, se ti enn lakaz ki ti fer an priorite pou les Rodriguez. Ki pena plas, parski sak fwa mo ale, zot dan difikilte, zot dir mwa, nou an difikilte, kan nou gagn Moris, nou pa kone kot nou pou al reste. Deza pou zot, imazinn twa, nou, nou gagn lagrip, nou kontan kot nou, wi ou non? Nou kontan nou lanvironnman, nou lili, nou lorye, nou matla, tou nou zafer. Nou mama, nou bol. Wi, nou support system otour de nou. Sa bann dimoun la, si zot pe gagn malad koumsa, zot derasine dan zot pei, pou zot al lot pei, mem si li Moris, Rodrig, enn lot pei. Ok? Zot lase koumsa dan lanatir, pa kone. Donk, le but, c'était ça. Malerezman, mo bizin dir li ki le contact, la communication avec le commissaire de la santé à Rodrigues ne passe pas bien du tout autour de ça. Mo pa pou tro rant dan bann detay lor la, to kone kifer. E, me ena bann Morisien pe profit li. Ena bann Morisien ki res lwin, ki li difisil pou zot, parski lopital akote la, kouma to fek dir. Donk, zour nou sofer isi, lib, mo fer al kite, al serse, nou donn zot enn priorite pou amenn zot lopital. Kan zot fini, zot sone, nou repran zot. Ena bann fami tousel, ena bann madam tousel. Zot ena zisteman bann problem familial. Swa zot zanfan, mari mor, zanfan aletranze, zot pena personn. Sa, se enn lot ka ankor, zot vinn res la. E swa zot pe fer enn chimio, zot anvi, kouma dir, met zot an eta trankil avan zot al fer zot chimio. Zot vinn res enn de zour, zot vinn fer zot chimio, zot rereste. Donk, lakaz la ouver pou zot, tou le fasilite sont là. Donk, nou retourn enpe sur le cancer, le cancer. Wi. Inn fer enn ablasion. Ena bann trik ki kapav fer. La rekonstriksion, wi, la rekonstriksion mamer. Mamer, setadir remet an form, resanti enn tipe alez. Wi. Sa mem kouma pa apel sa tete plastik. Mo ti pou dir, eski se sa tete plastik? Parski anfin, pou fer enn buzz lor Facebook. Mo'nn fer enn siper buzz lor Facebook, ki mo'nn tre an koler. Sirtou mwa, kan mo sorti kouma, se ki mo an koler, parski sa zafer tete plastik la, li'nn afekte boukou dimoun. Boukou malad ki'nn sonn mwa, ki'nn santi zot vize par sa. Parski bann dimoun ou dimoun ki'nn dir sa la, li'nn anvi denigre mwa, swadizan, pou apel seki mo'nn fer la enn tete plastik. Eski li'nn denigre mwa oubien li'nn denigre limem? Li'nn fer li pas pou enn inkilt, pou enn espes enn dimoun ki pena okenn konsiderasion pou dimoun malad. Mo bizin dir, mo'nn gagn bann santenn de reach out, ke se swa a Rodrig, ke se swa a Moris, Lostrali, Lafrans. Dimoun pa'nn konpran. Nou pa'nn konpran kouma ou kapav tret enn dimoun ki'nn gagn kanser, ki'nn fer enn rekonstriksion mamer, enn sirurzi estetik. E pe donn ou koudme. Wi. Ki ou'nn dir sa dimoun la ena gro tete plastik anplis. Mo pe riye zordi, sa zour la, mo pa ti riye ditou, hein. Mo ti gagn extra an koler. E mo'nn realize a ki pwin sa koze la inn afekte telman de personn. Me ou personnelman, ou personnelman, se te fe pou, se te fe pou mwa, se te vize pou mwa. E mo pa'nn, alon dir, mo pa'nn santi mwa imilie, parski mo krwar tou dimoun kone mo'nn fer enn rekonstriksion mamer, zame mo'nn kasiet li. E mo kontan mo tete plastik. Parski ou montre li bien, kouma ki apel lor Facebook, why not? Ou ena enn bikini, ou paret toutafe normal. Why not? Mo'nn viv 3 an edmi san enn kote mo sin. Pou mwa, ena boukou madam, kan zot anlev zot sin, zot fer dey de se sin la. Mo dir zot bravo. Bravo, parski bizin boukou pou kapav anrezistre sa dan so lespri ki zordi mo pena enn kote sin, mo pena de kote sin. Li demann boukou de fer se dey de se parti ou lekor la, li vreman enn gro zefor. Admirab, toultan mo dir. Mwa, mo pa'nn kapav. Mwa, depi avan mo opere, mo ti met dan latet, mo bizin rekonstrir mwa, mo bizin rekonstrir mwa. Mo'nn fer li apre 3 an edmi. Mo'nn rekonstrir mwa. Mo pa'nn kasiet mo maladi, to kone. Non, wi, ou pa'nn kasiet. Mo'nn travay pou media, e boukou media, okontrer, inn interese, seki ti enn bonn soz osi, parski boukou kominikasion inn sorti par rapor a sa. Mo pa'nn kasiet, zame ti tabou pou mwa. Malgre ki mo'nn gagn bann menas alepok, Jean-Claude, mo pa mo'nn deza koz sa ek twa, bann dimoun inn menas mwa, ki mo pou al dan lanfer, ki mo isi, wi, wi, mo pa onte, mo koz mo sin. Mais j'ai jamais eu honte de parler de mes seins. Se enn maladi sa, ki mo'nn gagne e ki mo'nn swagne. E sa sin la, zordi, li pe sov boukou lavi osi. Seki mo'nn fer. Mo pa'nn santi li pou mwa, mo'nn santi telman de degou par rapor a la personn ki a di sa. La bassesse de cette personne ou de ces personnes qui l'ont dit, j'ai senti à quel point les gens peuvent être méchants. Bon, peuvent être méchants. Elle sera un peu discrète. Est-ce que Shamima aime ses seins maintenant? Ah, j'adore mes seins. Bon, oui. Mo ador. Mo espere bann-la pa pou bat mwa, hein. Non, pas du tout. Pourquoi? La relation est faite. Allez, mo poz sa. La relation, elle est faite avec la prothèse mammaire, la reconstruction. Oui, j'ai fait une reconstruction. Après 3 ans et demi, mo dokter pa ti anvi mo fer li toutswit, parski mo ti ena ankor bann tretman, tousala pou mo fer. Mo'nn fer li an 2013. Et non, c'était un must pour moi. Et aussi, il faut apprendre à vivre avec ce corps aussi. Parce que c'est un corps étranger, nou bizin dan nou lespri aksepte ki li sa. Me mo pa ti pou trouv mo lavi san sa la, parski mo panse mo bien alert, kouma to kone, personn pa bizin dir sa. Sa pa kapav dir. Voilà. Non. J'aime, ça fait partie de Shamima. Ça fait, c'est moi. C'est Shamima. J'aime m'habiller, j'aime tout ce qui est mode, j'aime voyager, j'aime la vie, Jean-Claude. Mwa, enn dimoun, kan mo'nn malad, mo ti perdi mo seve, mo'nn raz mo seve, mo'nn vwayaz sov. J'ai toujours assumé qui je suis. Mo kapav, ena boukou kan dimoun get mwa, dir mwa, "Eh, to mizilmann, twa?" Si, je suis musulmane. Je crois dans mon Dieu, je suis musulmane, je suis croyante. Même si mo pa pratikant, je suis croyante, mais je vis dans mon temps. Je vis dans mon temps. Et pour moi, la religion, elle est là. Pour moi, la religion, elle est là. Respect pour tout le monde, hein. Toutes les religions. Tout le monde, toutes les religions, tout le monde, e dimoun ki li bizin vwale, dimoun ki li bizin, respect à tout le monde. Mais moi, je suis qui je suis, j'assume, je revendique. Voilà. Mais, quelle que soit la religion de cette femme, le cancer attaque presque de la même façon. De la même façon. Li pa gete kontan, pa kontan, ou ki relizion ou ete, ki background ou ete, ki laz ou ena, si ou ena kas ou pena kas, sa afekt tou lemonn. C'est terrible. C'est terrible. C'est terrible. Me mo bann warriors inn sonn mwa par rapor a sa zafer tete plastik la. Mo bann warriors, zot inn santi zot telman blese par sa. Zot inn dir mwa, eski sa bann dimoun la kone par ki nou'nn pase pou kapav dir enn zafer koumsa? C'est un bon soutien. Wi. C'est un, kan bann dimoun ki pe ede, pe donn nou sa, nou deryer twa. Fantastik. Ena de zom ki mo kontakte, ki'nn trouv sa telman aberan. Ki'nn trouv sa telman aberan. E mo bann warriors pe anvi organiz enn zafer la tout otour de sa. Pou dir dimoun respekte nou. Respekte nou tete, nou tete plastik. Respekte nou lekor. Parski pa tou dimoun ki ena tete plastik, kouma mo dir taler la. Enn rekonstriksion mamer, li kout par santenn de milie de roupi. Pa tou dimoun ki kapav fer li. Me respekte nou, parski avan sa tete plastik la, ti ena enn kanser, ti ena enn malad, ti ena enn ablasion. Ena tout enn istwar deryer la zordi. Savedir ou pe atak tousala. Ou pe atak tousala. E sa bann dimoun la inn santi zot vize, inn santi zot vreman atin par sa dialog la. Zordi kisannla? Sa inn retourn kont kisannla, Jean-Claude? Par lanvwayer. Voilà. Inn expedie. Pran li aster, gete ki ou pou fer ar li, parski tou dimoun inn kone ki kalite mantalite ou ena. Avan nou al enn tipe lor bann nouvo proze, mo krwar. Wi. Si mo get enpe ou lalign, Shamima, to lalign, Shamima. Wi. Se boukou de preparasion. To'nn prepar twa. Wi. To'nn sort Kanada, to'nn prepar twa pou vinn Moris, to'nn prepar twa pou ed dimoun, to'nn prepar twa pou fer lasirurzi dablasion. E to'nn prepar twa pandan 3 an pou to ena sa bann protez mamer e tou. Donk, tou prepare kot twa. To prepar tou lematin kan to leve, se enn zour. Mo kone to valiz, li preske devan la. To valiz, li deza prepare devan to laport. Kouma bonom li vini, bon, on part. Non, pa zis bonom, mem mo pa tousel osi la. Mo pe ale ek kamarad la, hein. Ah, to bann kamarad, ah, non, Shamima, ouais, on part. Non, je suis très, moi, j'aime pas la monotonie d'abord. Mo pa kapav viv dan enn sistem toulezour, mem, mem, mem zistwar. Mo lavi bizin ena bann zepis. Mais au niveau de mon travail, je suis très, très square. Square, pa vinn badine mwa. Dan mo travay, se zafer mo dir dimoun anvi zour mwa, anvi insilte mwa, pa tous mo travay. La mo vinn, kouma dir, parski mo vinn, la warrior, se, ouais, ouais, non, to kone ki fer. C'est une guerrière, une guerrière, c'est carré, to kone ki fer, Jean-Claude, mo tousel kone kouma mo inn fer. Kouma mo inn fer lasosiasion la vinn seki li ete zordi. Mo tousel kone. Mo konn sa lapenn la, mo konn sa travay la, mo konn sa larm la, mo konn sa bann lanwit pa'nn dormi la, mo konn sa stres la, mo konn sa batay deryer la. Zordi, tou seki mo inn fer. E lazwa osi. Lazwa, sak ti pa, sak ti pa ki fer li avanse sa. Zordi, mo pe kit enn legacy deryer mwa. Lamor, li existe pou tou dimoun, mo prepare mem a sa, mwa. Ah, deza, nou prepar lamor tou, mo pa per lamor. Mo pa per lamor. Mo koz lamor souvan, ena fwa, e Philippe, mo mari, dir mwa, pourquoi tu, mo dir, parce que la mort fait partie de la vie. Une très jolie phrase. La mort fait partie de la vie. Si nou viv, nou ne, nou pou mor. Wi, wi ou non? Donc, j'ai pas peur de la mort. Mem mo lamor, boukou zafer, mo dir li, to kone kan mo mor, sa, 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 sa. Ou fini prepar la. But do list la. Wi, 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 parce qu'on doit partir. Donk, mo prepar tou zafer. Enn ti anekdot. Mo kone sa semenn la, dizon, mo pe travay lindi, merkredi, vandredi. Tou mo linz dan mo latet, mo fini kone ki mo mete lindi, ki mo mete merkredi, ki mo mete vandredi. Parski si mo pa'nn prepare, inn ler pou mo prepare pou vinn travay sa zour la, mo pou dibout dan mo dressing ki ranpli, mo pa pou trouv nanye bon. Ale. Savedir mo bizin prepare a tou. Je suis. Me, ale, nou pe sort enn tipe dan ka, mo sorti plis dan ka. Ena bann madam ki pa kapav prepare so linz pou lelandime. Enn istwar de mood, sa. Aujourd'hui, ben, je suis ça. Le lendemain, je suis ça. Me kouma ou fer pou tenir sa? Non, mais moi, je suis qui je suis pendant. Non, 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 je suis, non, se limer. Mwa, mo ena enn tifi, mo. Mo kone kouma se, hein, met sa, pa sa, pa bon, tro esankre, tro sesi, tro nwar. Me kouma ou fer pou fer enn linz lindi, enn linz merkredi, parski kwa? Non, me se programe dan ma tet. La, mo kone zordi, alon dir, mo ena tel randevou inportan, mo fini kone mo bizin abiy kouma. Mo dan biro zordi, mo ena enn zafer, mo ave inpe pli relax. Jean, me mo jean, mwa enn dimoun ki met jean avek zis sou mwa, dor jean mwa, hein. Mo kapav met jean avek enn o tre abiye. Ouais, ou sorti Kanada, se ase normal. Oui, enfin, c'était mon enfance, Canada. Mais je crois que c'est un peu inné en moi. Mo kontan lamod, mo swiv lamod, mo kontan swiv bann defile, mo kontan swiv, mo kontan. Kwaki, bon, tou linz pa adapte avek tou dimoun, me mo kontan sa. Tou mo bann kamarad kone, hein, mo kontan. Mo kontan tout ce qui est autour de la femme, les chaussures, parski mo trouv enn dimoun kan ou reprezant ou isi, sa ve boukou dir lafason ki Apre, ou enn imaz osi, ou enn leader, eskiz mwa pou le mo, ou enn, Ouais, mo pa tro kontan. Mo santi ou enn, ale, kouma ou ale, enn model leader? Mo pa, enn model, pa enn leader, pa enn model, enn exanp. Alon dir pa enn model, enn exanp ki, kouma, parski mo santi mwa zene kan to pe dir mwa, ena pa dimoun aret mwa lor lari, e madam Patel. Nou al lotel, ha, weekend la, donk, nou ariv devan laport, donk, pou nou rantre, e bann-la pe demann nou non, Philippe pe dir, Philippe Mongoz, li finn rezerv so non. Ah ben, y a pas Patel, li dir mwa sa koumans ankor la. Tout long séjour, c'était madame Patel. Oui. Me, y a des fois, mo pe soz pou limem, parski li, enn kou, li dir mwa, j'ai envie qu'on me reconnaisse aussi. Li pran Patel, non Patel, enn ti zafer komik, nou al danse, be mwa, kan mo al danse, mo danse, hein, fode pa vinn deranz mwa. Donk, li pe chill out, li atann. E mo pe pa dir non, li, mo dir li, alors, tu as pu rencontrer un peu des femmes, sa, li dir mwa, ouais, dès qu'une femme arrive, je dis, ouais, génial, il y a une femme qui arrive. Dès qu'elle arrive, vous êtes le mari de madame Patel. Donc, on a ri autour de ça. C'est vrai que les gens me reconnaissent par rapport à mon travail, mais il y a des fois, ça me met mal à l'aise aussi parce que je fais pas ça pour avoir une expo, je fais pas ça pour, tout ce que je fais, ça vient de là. Ça vient de, je suis contente que les gens reconnaissent mon travail. Parce que c'est un travail que j'ai mis là pour tout le monde. Mais il y a des fois, donc c'est un petit peu excessif. La notoriété dépasse ses frontières, quoi. Oui, mais la notoriété, j'ai pas besoin de ça. Je fais pas tout ça pour avoir, tu sais. C'est vrai que la notoriété t'ouvre des portes. C'est vrai. On peut pas dire que zordi zour to bizin zafer, to kapav lev enn telefonn. Et c'est aussi beaucoup de travail derrière la, Jean-Claude, hein. Oui, c'est pas une affaire qui arrive. Et il y a des fois, j'envoie les autres membres de mon board pour aller en réunion et parce qu'il y a un sponsor qui veut donner de l'argent. Madame Patel, kote li? Ils ne donnent pas cet argent-là. Ils disent non, on doit voir Madame Patel. Donc c'est la confiance aussi qui a été bâtie durant des années. C'est un trademark, quoi. Est-ce que Shamima Patel, c'est un trademark? Mo pa kone, mo pa anvi tro dir sa. Un brand. Allez, allons dire au niveau de mon travail. Allons dire au niveau de mon travail, parce que zordi zour, enn dimoun donn ou larzan, zot kone kot sa kas la pe ale. Mo atas sa larzan la avek des projets que la personne peut voir, que la personne peut trouver. Nou fer enn chirurzi pou tel dimoun. Nou fer enn zafer pou enn tel dimoun ki ti bizin li. Donk, tou sa kas la, se atase avek enn proze. Sak fwa enn larzan pou rantre, mo pou asiz ek mo sekreter, mo dir, "OK, qu'est-ce qu'on va faire avec cet argent?" Parski ena dimoun donn ou kas pou enn proze spesifik. Ena dimoun donn ou kas, dir ou servi li. Li bizin kone kot kas la pe ale. Wi, parski li ena enn board li osi. Li ena enn board. Alors, dernière question, le prochain projet, c'est quoi? Get sa sourir la. Tu me fais rire. Attends, premièrement, on vient d'ouvrir un container dans le sud, je sais pas si tu es au courant, à Beau Vallon. À Beau Vallon. Ils mettent un container. Oui, ça, le cinquième qu'on a là, hein, le cinquième centre, allons dire. Et je dois quand même, je ne peux pas ne pas parler de cette collaboration que j'ai eue, que j'ai actuellement avec le ministre de la Femme. Oui, très sûrement. Ariane Navarre-Marie. Oui, exceptionnel. Parce que pendant 10 ans, on a été rayé de la carte. On est non existant. Zame bann lapel pa'nn reponn, zame bann reynion pa'nn ena lie. Ziska dernie ler, mo'nn dir, "OK, mo pe fer mo travay." Mais là, on s'est parlé en décembre. Au fait, je suis partie fin novembre. Je sais pas si tu es au courant, à Bangalore. Je vais revenir dessus pour un des projets que je fais. J'ai envoyé un petit message à l'honorable ministre pour lui dire, voilà, je pars, parce que elle m'a répondu dans les 15 minutes qui suivent. Elle m'a appelée. Oui, ça. Oui. Non, mais je crois c'est quelqu'un qui veut travailler. C'est quelqu'un qui veut aider la femme mauricienne. Donc, c'est déjà ça. Tu vois ? Et elle m'a appelée, je lui ai expliqué, en bref, j'ai dit, je pars. Et elle me dit, mais envoie-moi ton projet. J'ai dit, tu sais, je voyage là, parce que mo pa zis kontan mont proze, mo kontan al gete. Je lui ai dit, à mon retour, effectivement, je suis retournée. Là, j'ai été la voir, on a eu une belle réunion, je lui ai expliqué, je vais revenir dessus. Et ben, depuis ça, on a déjà une campagne ensemble. Je lui ai parlé, je lui ai dit, écoute, il faut qu'on fasse des dépistages au niveau national, en collaboration avec ton ministère, parce que toi, tu sais où sont les endroits défavorisés, kot bizin ale. Mais j'ai été agréablement surprise. On a repris le travail, un mail est tombé avec un calendrier de 11 ou 12 endroits qu'on va travailler ensemble avec. On a commencé vendredi dernier à trois boutiques. Tu imagines ? Tu imagines les choses, comment ça bouge ? Je travaille sur un autre projet avec elle. Je vais pas en parler maintenant. Elle va le dire elle-même. Donc, le projet que j'ai été en Inde, c'est le palliative care. Sa se enn lot, Sa, se enn lot proze ke, sa, j'ai en tête depuis 10 ans, Jean-Claude, kifer, le palliative care, c'est les soins qu'on donne aux gens qui ne peuvent plus être traités, qui sont en fin de vie. Ok, e kifer, parski mo swiv Woman Warriors pandan boukou dane, ena mo swiv depi le komansman, ena mo gagn loner pou swiv zot pandan 3 an, 4 an, zot kanser residive, e malerezman, zot pa'nn reysi sirviv a sa. Kan ariv dan bann moman koumsa, ena fwa mo mem pa kapav al get zot. Mo pa kapav afront sa, kifer, parski mo dir sa bann madam la, mo'nn eseye, mo dir, mo'nn eseye soulaz zot. Mo'nn esey amenn seki mo kapav donn zot. Mo'nn esey rekonfort zot, mo'nn esey pandan se zane la. E kan zot pe al mor, mo'nn vinn helpless. Wi. Mo pe rien fer. On peut rien faire. Sa me Sa detri, non ? Sa detri la personn. Sa, mo pe koz sa, Wi, mo trouve figir inn sanze, Sorry, hein, je vais, il y a beaucoup d'entre elles, je vais même pas les voir parce que je ne peux pas les voir dans cet état de détresse. Parski lopital inn retourn zot zot lakaz. Pran lekor ale. Pran lekor ale. Sa, se dir, sa. Se tre, tre dir. E seki plis sok mwa, lane dernier, on m'a dit qu'il y avait une femme, j'avais lu sur Facebook, quelqu'un qui a mis une femme qui habite pas loin de chez moi. E pena kas pou aste kous, tousala, inn ariv enn staz avanse. Donk, li pa ti lwin ek mwa, mo'nn al rann enn vizit, lafami, enn fami pov, hein. Donk, la fille a dû arrêter de travailler parski li pe bizin okip so mama. Mama la ti zis lor enn lili. So kanser inn metastaze. Metastaze. To kone kan inn metastaze, lekor la mem inn fini large la. E je parlais avec la fille, mo pe dir li, be kifer li la? Li dir, mo pa kone, madam, lopital inn dir pran lekor ale. Wi, sa se Ok. Pena kous, pena wipe. Mo'nn ede, lafami, lezami osi, mo'nn fer enn ti post lor Facebook, boukou dimoun inn telefone, inn donn seki kapav. Me apar sa, mo pe dir tifi la, ki li pe manze? Li dir, ah, madam, li pe bwar zis delo. Li pe bwar kwiyer delo. Kwiyer delo. Kwiyer delo. E li pe agonize kan li pe bwar sa kwiyer delo la, parski so kanser inn fann partou. Ki to fer ane la, Jean-Claude? Mo'nn viv sa sitiasion la. Tansion inn koupe. Sa se ankor enn lot problem. Sa lepok la, sete lot gouvernman, mo'nn telefonn Fazila Daureeawoo. Je te promets, mo pou fer seki mo kapav la, telefonn mo sekreter, mo'nn telefonn sekreter la, mo'nn koze. Anfin, madam la inn mor apre 3 semenn, li pa ti ankor gagn so pansion. Donk, fami bizin aret travay, larzan pa pe rant dan lakaz. Pansion inn koupe. Pansion inn koupe. Ça m'a donné à réfléchir, e kan mo ti vizit li la, mo krwar apre enn semenn, mo ti ena pou parti. E mo pa ti Moris, elle m'envoie un message, la fille, Madame Patel, kot mo kapav gagn oxizenn? La maman ne pouvait plus respirer. Li mor apre. Komie ka ena kouma? Se sa ki mank dan tou set panopli de swin la, le paliatif. Mo kone ena lopital. Ti ena enn proze depi 2022, aparaman. E la, inogirasion lopital la, anfin, Mo tann le mo palliatif dan labous di minis. Sa, se enn soz. Maintenant, est-ce que ce n'est pas un droit humain de mourir avec dignité? Sa bann dimoun mizer, allons dire, ki nou bizin dir viv dan lanonima par rapor a lasosiete. Zordi zour ki li, si to pena kas, to pena enn tit, ki to ete, Jean-Claude? Non, non. Zordi zour, malerezman, li koumsa. Sa bann dimoun la ki viv dan lanonima boukou de fwa pandan tout ler vi, eski zot bizin mor osi dan lanonima? Eski se pa drwa imin de pouvwar se nourir de intraveineuse, whatever? Nouri, gagn loksizenn, respire, eski se pa enn drwa sa? Eski se tro demande? Telman mo'nn get sa, ki sa m'a choqué, mo dir, be kifer mo pe fer tousala? Pou sa bann dimoun ki pe mor la, ki zot pe bizin mor kouma? Donc, et, tu sais, je ne pense pas, pour moi, toute personne que tu rencontres dans ta vie, ce n'est pas un hasard. C'est ma façon de penser. Dimoun la, li kapav amenn twa kiksoz de bien, kouma li kapav amenn twa kiksoz de pa bien. C'est à toi d'en définir les causes. Lane dernier, e omwin petet sete out ou septanm, mo ti pe vinn la, mo sekreter dir mwa, "Madam, ena enn misie inn al get ou, sorti dan Lenn, inn al Port-Louis, san randevou." E lerla, Port-Louis inn fer li telefonn isi, li pe vinn get mwa isi. Mo dir, "Mais quelle est l'urgence, sorti dan Lenn?" Mo dir, "Ok, puisque mo la, je l'ai reçu." Au fait, c'est quelqu'un qui travaille pour l'hôpital Cytecare Hospital à Bangalore. Il est chargé des relations internationales. Donk, li vinn Moris pou demann enn kolaborasion avek lansien gouvernman ki ete la, ki ne s'est pas très bien passé. Li tann parl mwa. I don't know how. Li vinn la, nou koumans koze, li dir mwa, "Wi, ti anvi avoy bann dimoun malad dan zot lopital." Mo dir, "Sa nivo la, je ne peux pas vous aider. Il faut passer par le gouvernement." La, mo dir li, "Par kont, moi, j'ai envie de," mo pa kone kifer mo dir li sa, hein, paliatif. Li dir mwa, "Mais on fait ça dan lopital kot nou." E mo fer enpe malelve, mo dir, "Eski mo kapav vinn vizite?" Li dir mwa, "Mais anytime you want to come." Donk, lespri a zerme de la. Zot pena enn, au fait, c'est un hôpital oncologue pour les gens atteints de cancer, me zot ena enn wellness, enn blok dedie au wellness. Pa neseserman ke palliative care, hein, me le wellness pandan lamaladi. Donk, mo'nn ale, parski mo'nn anvi, e sa, c'est des gens extraordinaires. Mo'nn rankont tou les médecins, les professionnels, les chirurgiens, les oncologues. C'est une équipe, mais tellement formidable. Ils m'ont bien reçu, ils m'ont tout expliqué. Même le CEO, très gentil. Lerla zot dir mwa, "Me piske seki to pe anvi la, to bizin al vizit enn hospice ki fer ke sa." Donk, zot inn amenn mwa vizit sa hospice la. C'est un landrwa kot dimoun al mor. C'est les gens de la rue, ça, les gens pauvres. Le financement principal a été donné par Rotary International. Apre, ena bann lezot antite ki vini pou sa. Jean-Claude, mo rant laba. Si mo ti kapav poz mo valiz laba, mo res laba. Enn landrwa kot to al mor. To rant laba, il y a tellement de zénitude. Il y a tellement d'énergie, de positivité. Au fait, ce hospice-là, c'est au milieu d'une forêt. C'est le plus grand architecte de l'Inde qui a design les bâtiments autour. Donc, il a fait les bâtiments autour de cette forêt. Donc, sa bann malad la, zot ena enn viziel toultan sur la forêt, sur les points d'eau, sur les fontaines. C'est tellement, c'est magnifique. Mo'nn res laba, mo'nn koz ek bann la, ek le personnel, zot inn explik mwa. J'ai dit, c'est ce que je veux. Donc, le projet, c'est un centre palliatif dans une forêt. Dans une forêt. Tou dimoun ki pe ekout mwa la, ki ena enn terin dan lafore, s'il vous plaît, contactez-moi. Non, je rigole. Donc là, je suis venue à Maurice, je l'ai vécu là, tu vois. Même pas assez peut-être, j'ai envie de repartir. Peut-être vivre pendant une semaine là-bas parmi ces gens-là. Mais tout est pris. Tu sais, la mort, ça implique beaucoup de choses. Kan to kone to pe al mor, tu as beaucoup de colère, tu as beaucoup de resentment, au fait. Pourquoi toi? Enn ta traka osi. Enn ta traka qui sont pas résolus. Ki zame pou rezoli. Eski mo zanfan... Donc, quand tu vas dans cet endroit-là, e to kone, kan to pe gagn enn kanser, alon dir to deza ena enn kanser la, hein, to lekor inn fini, to dan metastaz, il y a pas de soin, tu vas aller mourir. To ena to bann problem de kanser la, lié au cancer de to lekor. Mais il y a pas que ça. Parce que ton corps commence à shut down. Donc, il y a des autres organes qui ne marchent plus. To ena problem poumon, to ena problem infeksion, infeksion iriner. Il y a tout ki vini la. Bann defayans renal. Isi, qu'est-ce qu'on fait malheureusement? Kanser la mem pa pe kapav swagne, ok, pou donn twa morfinn. Morfinn. Me sa bann lezot zafer la, ki pe detrir to to fin de vi osi. Tu peux pas les soigner, mais tu peux les soulager. Donc, c'est ce qu'ils font là-bas. Ils soulagent tout ça. Après, tous les problèmes familiaux, tous les problèmes d'héritage, tout ce qui est capable. Ki pou ariv bann zanfan, amenn sa bann zanfan la. Amenn sa bann ti zanfan la. Esey trouv enn solision pou sa. Kan dimoun la inn ale, pe ale, li pe ale serennman. Li nepli ena tou sa bann problem ki pe demanz li, ke se swa mantal, moral, mem fizik. Tou sa bann maladi la, zot sey alez tout les souffrances jusqu'à la mort. Pour moi, c'est waouh. Waouh. Donc, je suis venue à Maurice. J'ai contacté une fille, j'ai eu, je parlerai d'elle après. Pour le moment, elle reste un petit peu dans l'anonymat, qui est un project writer, qui est quelqu'un dans le social aussi. Donc, ça a cliqué tout de suite. Mo'nn telefone, mo'nn dir, j'ai besoin que quelqu'un écrive ce projet parce que c'est un projet, hein. C'est un projet. Avec tout ce qui est côté financier, avec tout ce qui est le day-to-day running, il y a beaucoup d'implications de ce projet. Et c'est son métier. Donc, on est en train de travailler sur ce projet. J'ai trouvé un nom que je vais pas dire maintenant. Je travaille sur le logo. Fini prepar tou. Tout est préparé, c'est ça. Comme tu sais, là, j'ai ces PNP Link que je vais les remercier. Ils sont en train de travailler autour de ce, ils m'aident beaucoup, hein, toute l'équipe, ils sont géniaux. Ils sont en train, je leur ai donné le nom. Là, on est en train de faire le logo, travailler. Mercredi, avant que je parte, je vais avoir une première visibilité. Vision, mission, tou sa la fini pare la? Vision statement, vision, mission. On travaille, le projet va inclure tout ça, ce sera un projet très volumineux, complet que je veux, moi, et la ministre m'a dit, dès que c'est prêt, tu viens me voir, on va voir, elle va demander rendez-vous avec le ministre de la Santé aussi, parce que ça le concerne aussi. Donc, on va faire la présentation de ce projet. Et c'est un projet, je pense que tout le monde doit s'y mettre pour que ces histoires-là arrivent à bout. Que ce soit les compagnies privées, les stakeholders, le gouvernement, nou bizin fer zafer la arive. Ça va être un pilot project. Je vais pas ouvrir ça qu'aux femmes qui ont un cancer du sein, mais aux femmes qui ont un cancer, n'importe quel cancer. Colorectal. Si mo parle koumsi, même si c'est un projet de breast cancer care, ça va être ouvert parce que tu connais combien dimoun, fam ki gagn lezot kanser vinn get mwa. Malheureusement, je ne peux rien faire. Je ne peux pas. Par contre, si enn madam gagn kanser literis, li perdi so seve, li vini, li dir mwa, madam, mo pa pou refiz enn perik. To kone, mo ede kot mo kapav, mais là, je vais ouvrir au cancer et on va commencer petit, parce que mo ministère, c'est dans 125 lits, je ne peux pas commencer avec ça. On va commencer avec une vingtaine de lits, mais avec projet pilote, quoi. Oui, un pilot project. Avec, on peut après expand. Donc, voilà, je crois de ce projet. Mo pa mem gagn de dout, parski zafer la pou arive. Li pou bizin arive. Li ena enn kou, me ça vaut le coup. Ça vaut le coup. E mo panse tou dimoun bizin santi zot inplike, parski nou pa kone demin ki kapav arive. Nou pa kone kouma enn nou bann pros pou ale demin. Donc ça, c'est the big project. Non, toultan mo dir le dernie la. Me sa proze la, je tiens vraiment, vraiment à cœur. Et voilà, li bizin arive, parski sa bann dimoun la bizin ale avek dignité, avek dignité, sérénité, avek sérénité, avek positivité, avek, voilà. Mo konpran tou la. To konpran, mo koz tigit, non, mo koz boukou. On va dire mo koz tigit, mo koz boukou. Mais voilà, je crois, ce projet, peut-être notre prochaine entrevue, je vais te dire, ouais, tu sais, ça a démarré. Nou abitie zwenn dan le coin culture de Maurice. Voilà, voilà. Eski mo kapav dir, set afirmasion kapav pou vinn enn slogan, li deza enn slogan pou sa mem, once a soldier, once a warrior. Once a warrior, pardon. Once a warrior, always a warrior. Apre, Jean-Claude, tou dimoun ki fer sosial avek sa. Avek leker. Avek leker. Leker ou lapasion? Pasion. Me li vinn enn pasion. Si to fer li avek to leker, li vinn enn pasion, li enn ladrog sa. Li enn ladrog. Nou pa kapav dir, we, ok, zordi mo met blinkers, mo ferm lizie, sa parti la, mo pa anvi tou. Nou trouv zis tou. Se pou sa ki nou evolie. Parski maladi la, li pa stagne. Problem ki otour dan maladi la, li pa stagne. Donc voilà, c'est un C'est un warrior. C'est un warrior. C'est mon mission, allons dire. Mwa, toultan mo dir mo gagn kanser parski mo ti ena enn mision pe atann mwa. Ben voilà, mo pe amenn mo mision, tan ki mo kapav. Shamima Patel, mersi boukou. Bon kouraz, bon proze. Mersi, Jean-Claude. Touzour enn plezir de vinn tankine enn tipe. Non, mais c'est bien.